ubu naho twakira umugwi w'ibibazo by'abenegihugu twabamenyesheje yuko twakira ibibazo biraba abenegihugu muri rusange. Ufashe ijambo yidondore aca ntomora n'uwabajije ikibazo. Nitwa Ntiyabose Soleil. Ikibazo canje ndagitumbereje ku mushikiranganje wa mbere ya leta y'u Burundi. Nyene icubahiro twebwe twarituye umushikiranganje w'uburimyi n'ubworozi ku matati twari dusanzwe dufitaniye na parke yatunyaza amatongo. Itunyaza amatongo twarituye umushikiranganje w'uburimyi n'ubworozi. Imwebwe bande muri kumwe n'abandi? Turi benshi turashika hafi mu majana 4. Bahe bo muri Buringa komine ni Gihanga ya kera ubu ni Mpanda. Umutumba ni Buringa nyene, zone Buringa, Agatsimbiri ni Kagaragara. Mu kiganiro giheruka mu Rumonge nari naduze baca batubwira yuko bayinyishu baduhaye batwizeza yuko ikibazo cacu bagifashe mu minwe. Twararindiriye amaso yaheze mu nzira, turandikira presidence, twarayandikiye tuyitura ku bw'ico kibazo cacu. Ariko ico kibazo ntuwakivuga neza, batacumvise ni kibazo kijanye n'amatongo kama twavukiyemo. Ari Kagaragara? Ego mu Kagaragara. Moya panande na park. Musaba iki rero? Dusaba ko boturekurira mu matongo yacu kuko nayo kurimamwo kugira ngo turonke ingene twiyungunganya, kuko gushika n'umunya n'isaha n'imyaka 2 tutakorera. Turishwe n'inzara, abana bamwe baravuye ku mashure bivanye n'inzara dufise, niho twakura amahera yo kwigisha abo bana ndetse no kwifashisha. No munsi amaboko aboheye mu mugongo, twasaba yuko yo dushikiranye n'icubahiro wamushikira kugira ngo ikibazo cacu kive mu nzira. Murakoze. Abahabimura none ntibababwira igituma abahabimura? Mbo batubwira ko ari itegeko ry'umukuru w'igihugu niko batwishura tubajije. Batubwira ko ari ku itegeko ry'umukuru w'igihugu ngo bisaba ko bari hinyanyura. Twasaba ko ryo hinyagunyurwa kugira ngo twebwe turonke uburenganzira bwo gukora muri ayo matongo yacu. Murakoze cyane Soleil. Ukurikira. Murakoze, nitwa Nadeje Mugisha, nkaba mfise ikibazo nshaka kubaza umushikiranganje mu vyajejwe harimo amasoko ntanganguvu. Si n'ikibazo gusa ahubwo ni gisabo gikomeye cyane kandi adutabare atwumvirize. Intara ya Gitega iriko iraguka kandi n'umugwa mukuru wa politike. Ariko muri uko kwaguka kw'igisagara ca Gitega hari amakartier afise uducimbiri tutagira umuyaga nkuba, aho novuga nka quartier bita Mushasha, mu gacimbiri bita Ruvyagira, havuga Izege, aho bita Soweto na Nyarubanga, ndetse naho bita Irukoba. Aho hose nta muyaga nkuba ndetse nta n'amazi bihabarizwa. Utwo ducimbiri turi mu makartier yashizwe mu gisagara, kandi ugasanga utundi ducimbiri twizo quartier nyene dufise amazi tukagira n'umuyaga nkuba. Akarorero ni nka quartier yitwa Mushasha ifise agacimbiri kitwa Ruvyagira, ariko ibice bimwe vy'iyo quartier nyene nkaho bita Mwizero hamwe naho bita kuri Cacaca birafise umuyaga nkuba. Abene gihugu baribaza igituma nabo badashikirwa kandi bari mu makartier amwe, bagasaba ko nyakubahwa umushikiranganje yobafasha kuko bamaze igihe kinini bari ahantu hatabona kandi bari mu gisagara ca Gitega. Murakoze. Umushikiranganje uyu? Umushikiranganje mu vyajejwe harimo amasoko ntanganguvu. Urakoze. Ukurikira. Murakoze. Nitwa Kwizera Dieudonné, umwene gihugu mu ntara ya Butanyerera muri komine Kiremba. Ibibazo vyanje ndavyerekeza ku mushikiranganje w'indero n'ubushakashatsi. Nyakubahwa mushikiranganje, ibibazo vyanje ndabibaza nisunze ingingo dusanga mu mategeko agenga kaminuza, reglement académique, n'ingingo ya 75, ingingo ya 74, ingingo ya 73, ingingo ya 4 n'igice ca mbere c'ayo mategeko. Nyakubahwa mushikiranganje, kuva hahindutse intunganyo y'inyigisho muri kaminuza BMD, hagiye hagaragara abanyeshuri twirukanwe muri ico gice ca baccalaureat tugeze mu myaka ya gatatu,
duhowe yuko tutaronsa amanota akwiye yotuma turonka amadiplome. None rero nyakubahwa mushikiranganje muri izo ngingo barerekana neza ryari umuntu wiga muri kaminuza yirukanwa canke nako amenya canke asubiramwo igihe amenyana ibirarane kanaka canke bakerekana n'ingene mu migwi y'ivyigwa kanaka hashobora kuba kuzurizanya kw'amanota kugira ngo umunyeshuri yiga mu mwaka wa gatatu ashobore kuronka urupapuro rw'umutsindo. Mbere baranerekana n'ingene iyo umuntu ageze mu mwaka wa gatatu ataronse amanota ashobora kumuha uburenganzira bwo kuronka urupapuro rw'umutsindo ashobora kurekwa akiyandikisha nk'umunyeshuri ariko ataburenganzira afise kuturusho tw'abandi banyeshuri biga muri izo kaminuza. None nyakubahwa mushikiranganje ingingo yirukana umunyeshuri mu mwaka wa gatatu kubera ko ataronse amanota amuha uburenganzira bwo kuronka diplome ni ingingo ya kangahe? Hanyuma nyakubahwa mushikiranganje tumaze kubona yuko amategeko yemerera iyuzuzanya ry'amanota mu migwi y'ivyigwa, twagomba dusabe yuko abanyeshuri bose bashikiwe n'ico kibazo cyo kwirukanwa muri kaminuza z'u Burundi na NS bosubirirwamwo ingingo bakagaruka ku ishure bakiyandikisha bakabandanya ivyigwa canke akaba uko kuzuzanya kw'amanota kugira ngo bashobore kuronka impapuro z'umutsindo, na cane ko uca usanga abenshi mu birukanywe bagiye bahogwa nk'icigwa kimwe canke ivyigwa bibiri canke imigwi ibiri y'ivyigwa. Ndatanga nk'akarorero jewe ubwanje nirukanywe esheke mfise y'amanota ntashika 5 muri iyo formation yose muri baccalaureat. None nyakubahwa ntiwumva yuko ico kintu harimwe agahatse? Rero ikindi naco nosaba nuko iyo ngingo yo kulimita umunyeshuri imyaka mara muri kaminuza yokugwaho, kuko kaminuza ivuga ngo ni imyaka 5 ariko birakwiye yuko birakwiye yuko yongerezwa umuntu bivanye n'umwete wiwe akabandanya ivyo vyigwa biba vyamunaniye. Murakoze. Murekuriwe imyaka ingahe yo kuguma muronde? Ni kuvuga kaminuza yerekana yuko umuntu amara muri kaminuza imyaka 5. Murakoze. Ukurikira. Egome je natwe nitwa Barigira Godefroid, nkaba ikibazo mfise ndagitura nyakubaha umushikiranganje wa mbere. Ico kibazo ni cerekeye emploi de type yo muri enseignement des métiers. Ico kibazo kimaze amezi 17, kuvuga ngo catanguye mu kuva mu kwezi kwa12 aho twisanze ku masantre agera 69 hariho bamwe ku masantre banganya impamya bushobozi barashoboye gusanga bamwe barabakase abandi batabakase, bagakata bamwe bashobora kuba batanganya impamya bushobozi n'abandi. Hanyuma dusanga rero ico kibazo bamwe baguma bahembwa batakaswe, kandi rero twaciye dusanga baciye badushiramwe ibice, aho twasanze bamwe baciye bagumana emploi type ya 6.11 ariyo twari dusanzwe dufise. Hanyuma kuri twe twagiye gukatwa dusanga baraduhinduriye emploi type, dusanga dufise 6.15 kandi iyo nayo ataho tuyisanga ku ntonde z'ama emploi type. Vyumvikana ngo ivyo byadushize mu bukene budasanzwe, narijya abigisha bari basanzwe bakora mu buryo bwo kwigora bidasanzwe, aho twarisigarije bivanye n'amakredi tugisigariza ibyo turasigura cyane. Godefroid otumbereza ikibazo nyene. Ego ikibazo rero twebwe twifuza yuko muri abo bigisha barenganijwe bagera ku majana 712 barenga bo mu Burundi bwose, yuko nyakubahwa mushikiranganje wa mbere yobidutohoreza, uko twarabishikirije abashikiranganje w'indero baravugana n'umushikiranganje ivyerekeye fonction publique. Hanyuma rero tubaguma batubwira ngo bariko barabitunganya,
nere kubw'ivyo twagomba mudufashe nyakubahwa mushikiranganje wa mbere mutubarize igituma ivyo bintu bitova mu nzira na rya twisanga abenshi birukanwa mu mazu abana batiga kubera bavyumvise muriko murasigura cane egome kibazo canje cari ico cuko bodusubiza iyo emploi type yacu 6.11 murakoze gukurikira. Jewe nitwa Nzeyimana Antoinette nkaba navuye Bujumbura nkaba mfise ingorane ndazishikiriza umushikiranganje w'ubutungane nkaba naraguze parcelle yo mu Bwiza muri iyo parcelle hariko pancarte bagurisha kuva 2017 je nkayigura 2019 maze kuyigura basabahereza amahera abasangiye parcelle 2026 nagiye mbona baza kunsohora batarinze no kumbwira atani ikintu na kimwe atarupapuro baransohora badushira hanze turara hanze hanyuma ndabibajije president wa tribunal y'intango acambwira yuko yabitegetswe n'umushikiranganje w'ubutungane yuko iyo parcelle tuyisohoka bagaca bashikiriza abo bandi batoye amahera bangurishije nkaba nashaka yuko bondenganura nkasubizwa parcelle yanje kubera nayiguze ari mu butungane sinayiguze n'umuntu amahera agire muri sentare konte ya sentare baca bahereza abantu bose bari muri iyo parcelle famille yose babaha amahera kuva icyo gihe rero unje mbaciye bansohora undi hanze parcelle bayisubije bamwe batwara amahera. Antoinette mwebwe ibibazo byo mu butungane urumva nta muntu yobyigira ngaha yatazi dosiye yawe yiva niyiherera nsabe bagenzi banje bagushikane ku bahanuzi b'umukuru w'igihugu no mu butungane baraza kubumviriza mushikirize neza ikibazo canyu ido nido mutware n'amanimero abo bantu iyo famille baciye bunguruza urubanza rwabo ruri muri ntuze sentare na inyuzwa ariko baciye inyuma baja gusaba yuko bonsohora kandi urubanza muri sentare na inyuzwa bariko baraburana RTC 2069 reka tubaze mu bushikiranganje bw'ubutungane ko bazi urwo rubanza. Yego murakoze cyane twamaze kumva yuko Nzeyimana Antoinette yashikirije ibibazo afitaniye n'ubutungane kuvyishurira ngaha kuko kugira ngo ushobore gufata ingingo nuko hariho ibisabwa ubwa mbere na mbere ababuranyi ukabumviriza bose ukaraba n'ivyemeza ivyo bavuga. Umufasoni rero Antoinette turamuha umwanya haba ngaha duhejeje iki kiganiro mbere turamuha n'umwanya kubushikiranganje azoze tumwakire hanyuma tumutunganirize kuko n'uburenganzira bwiwe kugira ngo atunganirizwe. Murakoze. Reka twumvirize ukurikira. Murakoze cyane kuduha aka kanya abanyakubahwa. Ikibazo je mfise nitwa Niyonzima Sereviriye ava mu Kayanza. Ikibazo mfise bari bakivuze ko ndagitumbereza ku mushikiranganje w'uburimyi n'ubworozi ibidukikije agaca afashwa na nyakubahwa umushikiranganje wa mbere. Haribonekeza ibibazo byinshi mu itangwa ry'ifumbire. Igisabo rero twagomba gusaba nyakubahwa umushikiranganje wa mbere nuko boraba bagatunganiriza abanyagihugu nk'uko mu minsi iheze wasanga imirongo myinshi ku mabotike atandukanye batondeye isukari ariko ubu kugeza iki gihe ikibazo kikaba cyaravuye mu nzira c'isukari aho ugeze hose isukari uyitora ukuri kwamye. Twagomba kumusaba rero arabe ukuntu yokemura iki kibazo c'intuze c'ifumbire bagasahiriza mu bagwiza tunga nabo nyene bagasahiriza muri iki gisata c'ifumbire kugira ngo umunyagihugu ahageze aze aratora ifumbire nk'uko isukari vyakurikiranye. Akabazo kagira kabiri ndakerekeza ku mushikiranganje w'ubutungane. Twebwe turafise abantu bashika indwi bafashwe itariki 9 z'ukwezi kwa kabiri
bafatwa bagiye kudandaza amabuye ya korota acukurwa muri Komebu. Ico gihe bafatiwe mu nzira barajanwa bafungirwa mu ibohero baye mwiperereza. Ico gihe ku kiganiro cabereye mu Kayanza twarabivuze. Ico twobanza gushima twoshimira abahanuzi bo mu biro by'umukuru w'igihugu kuko baciye bagikorera ko abo bantu barava mwiperereza. Ubu naho rero bafungiwe mu ibohero rikuru rya Mpimba. Nukuvuga rero twasaba yuko botunganiza abo bantu kuko abo bantu nta kintu na kimwe kibagiriza. Abo bantu bafatishijwe n'umugwiza tunga Ndagijimana Vincent akaba ari n'umushinga mateka iki gihe. Ahaciye agenda aravuga ngo abo yafungishije nta numwe azobakurayo. Twagomba gusaba rero badufashe baturenganure. Murakoze. Murakoze. Ukurikira. Ego je nitwa Nsengimana Eric. Benshi banzi nka Eric Rouge kuri réseaux sociaux ndi mu influencer. Ndagomba mbaza ibibazo tubiri twonyene. Akambere ndagatumbereza ku mushikiranganje w'imico n'akaranga. Turazi yuko mico y'Abarundi yavogerewe n'abakoroni kuva kera, kandi leta y'u Burundi iravuga yuko leta y'Uburundi ntiyegamiye idini na rimwe, irigenga rirayiki. Mbega ko umuco wo kubandwa bawufusa abakoroni 1930 uracemewe canke wafuswe burundu? Ababandwa babanda yabandwa mu kinyegero canke bo bandwa ku mugaragaro n'amategeko? Ca kabiri ndacerekeza umushikiranganje w'amagara y'abantu. Inyigisho zo kuvura abantu sizisanzwe zirakomeye cyane, nico kimwe n'izigisirikare kuko zikoreshejwe nabi zidashobora kwica. Rero karite yo muri kaminuza mu by'amagara y'abantu vraiment imeze neza. Ndashaka gusaba yuko eske ntiho ushobora kubaho ukuntu kugira uje muri kaminuza y'ikiganga bakagira nombre ibikenewe kugira ngo baforoma abantu bazoshobora guha akazi kujya ko mu gisoda. Karite nayo yongerezwe mu magara y'abantu kubera ni ikibazo gikomeye cyane. Gikomeye cyane. Wewe byo bifatiye kuki? Kubera nk'umusoda ntashaka kuja gukora privé kwitunganiriza imigambi yiwe ngisoda yize muri kaminuza. N'umuganga rero ntiyarekuriwe kuja kuvura yisumamwo uko ashaka, biri regire. Nego ntazvanye n'utwo. Urakoze. Murakoze. Ku mazina nitwa Nibasumba Desirasi. Kabazo ka mbere ndakerekeza ku mushikiranganje mu byajeje harimo ivy'inyubako nakajanye n'umuzibukiro aho hazoca ibaraba ry'itereni. Kuva mu mwaka wa 2022 rusasuma yarakozwe. Hama mu mwaka wa turumva yuko budget yabaye vote y'abazohabwa umuzibukiro mugabo shika n'ubu nturaboneka. Tugasaba yuko turavye umwaka byakorewemwo nibavyiga bazokwisunga ibihe tugezemwo kuko tuko turarabwiye byakozwe parasa yagugwa miliyoni 5 no munsi usange kuri 20 ku miliyoni 200. Andi ko navuga cyane cyane mu gice bavuze ko izoja mu gituro kiraba Katyecheru, Katyebiro na Katyerutegama aho dufise ari uburinganire bw'ihegitare zishika 400, metero 500 z'ubwaguke n'ibirometero 8 by'uburebure. Aho kubatahazi ni muri commune canke intari? Ni commune ya Gitega zone Rutegama. Akazina twibutse mwavuze ko nitwa Nibasuma Desirasi ariko sindaheza. Akabazo kagira kabiri ndakerekeza ku mushikiranganje mu byavyeje harimo amahinguriro. Turabona haguma hugururwa amahinguriro y'ibinyobwa biza kurangira maze vyononye ubuzima bw'abantu. Tukibaza tuti mbega niho ba politike yo gushira amahinguriro aza kuza nk'inyishu ku mwimbo w'abarimyi, hakabaho des industries de transformation agroalimentaire. Gucyonye tukarima ibigori tukamenye ko turonka izine tubishora ko, twarimye amabungo tukamenye ko twariho izine tubishora ko, gutyo umusaruro kiyongera mu bene gihugu. Akabazo kagira gatatu ndakerekeza. Twavuze bibiri. Murakoze. Ukurikira. Murakoze cyane. Nitwa Niyimbona Janine nkaba mvuka mu ntara ya Buhumuza. Jewe ikibazo canje cerekeye ku mushikiranganje w'ubutungane. Twebwe turabana b'imfuvyi
ubutungane buriko buradushwiragiza tuguma tujuragira budukura mu nzu abavyeyi badusizemwo. Rero ubutungane tumaze kubwitura abaje gusatura iryo tongo no kuvuga n'inzu tubamwo ubu iri mu burimbi. Tubajije ubutungane umukuru wa sentare y'intango niwe yaje gusatura muri zone Bweru, turamubaza ati neko musatuye naho tuba tuzoca tujahe? Acavuga yuko twebwe atajambo dufise. Ikibazo canje ni iki, neko turabarundi batwima ijambo gute? Hanyuma ikindi kibazo maze kwitura umukuru wa sentare nkuru y'igihugu ndamubwira ivyaraye bibaye, nawe yaciye avuga ati ku vyaraye bikozwe nta kintu noshobora guhindura. Hanyuma bimaze kugenda uko nukuvuga ubu turiko turajuragira mw'ibarabara ntitugira aho tuba, twabaye abo bana bo mw'ibarabara. Twashaka mudushikirize iki kibazo kwa nyene icubahiro kugira natwe turonka aho tuba. Ni mutumba nde komine nde? Intara ya Buhumuza, umutumba Gashawe, komine Ruyigi, zone Bweru. Ubajije umushikiranganje yajeje ubutungane? Ego, ikibazo canje cerekeye mu bushikiranganje bw'ubutungane kuko turiko turabaza abakuru ba sentare boba baca bavuga ati naho mwoshikahe ntaho muzopfa mushitse. Urakoze, ariko nawe baze kukwereka abajeje ubwo bushikiranganje kugira mu bisigure neza. Ukurikira. Murakoze kumpa ijambo. Je ku mazina nitwa Simbavimbere Daniel, mva muri quartier nshasha ya Rukoba. Hanyuma ikibazo mfise cerekeye ubushikiranganje bwerekeye ivy'inyubako. Twebwe ku mutumba wa Rukoba ubu hayaraje. Komine nde? Komine ni Gitega, ntuze zone ni Rutegama. Hanyuma rero buhayaraje irapima umutumba wose haciye imyaka 3. Yavuga yuko ejeje gupima itongo ry'umwene gihugu wese izoca ibandanya iducira amabarabara tukamenya ibice 53 vy'iwacu n'ibice 47 vya leta. Ubu rero yacishiraho itegeko yuko atamwene gihugu yubaka inzu, atamwene gihugu agurisha parcelle. Ico twe twagomba kugira kubaza, murabona ubu hariho abana bariko barakura bagomba kugira kubakiza, bagomba gusohoka. Hanyuma hariho n'inzu nyene ziriko zirasaza bakeneye yuko zosanurwa. Ivyo vyose nta burenganzira tubifitiye. None rero abene gihugu basaba yuko ubuhayoza ikabacira amabarabara, umwene gihugu akamenya itongo asigaranye agashobora kurikoresha ico yifuza. Murakoze, nico kibazo nari mfise. Murakoze kumpa ijambo. Je nitwa Mvuyekure Beatrice, mvuka muri intara ya Gitega niho mba. Je ikibazo canje fise ndagishikiriza nyakubahwa mushikiranganje wa mbere, nico mu butungane nararusha nico gituma nakuye amaso mu butungane. Uyu munsi numvise yuko umushikiranganje wa mbere aza kuza, bubaye bugira kabiri mvugira kuri iki kiganiro. Ubwa mbere navuze ntaco nafashijwe, vyagiye uko. N'ubu rero numvise ati buriya rero umushikiranganje ahari ni mushasha, rero ko ari mushasha reka ndamwiture numve. Jewe rubanza narushingishe muri sentare ntango muri 2003, kandi nagiye nsinda hose gushika muri 2005 niho nasinda muri sentare nkuru y'igihugu. Uwo tuburana ca Rujani Bujumbura, nanje naragerageje kumanuka i Bujumbura nditura umushikiranganje. Umufasoni Emile Lantine Kanyana yaransabye kumwandikira no kumuha amakopi rubanza y'imanza zose naciyemo. Yaravyize muri 2019 aranyishikete bararinyegeza. Barinyegeje kugira ndarironke vyaciye kure. Ariko maze kurironka nasanze yanyishu avuga yuko bafuta imitsindi yabo twaburanye yose kuko yasanze ari ibintu bagiye barakora by'amanyanga.
jewe rero aho naraseremvye kugira ngo ariko Beatrice sabwe twavuze yuko ikibazo cerekeye umuntu wenyene kitobarizwa ngaha kuko idosiye ntibaba bayizi neza nta buyigendana amadosiye mu mutwe yose ijese butarisise nka liseti y'umushikiranganje baranse kuntunganiriza gushika ubu baramaze kurugira ntabanduka kandi barugira ntabanduka urubanza rwari rukiri ku mushikiranganje tubwire umuntu wipfuza ko yokumviriza urubanza rwawe no munsi umuntu yokumviriza akumviriza ibintu byawe akabishikikana imbere mwipfuzana emwe jewe ndamaze umukuru wa sena ntanyuzwa ngira ngo uyu mukuru wa sena ntanyuzwa ndamaze kujeho nk'iciro 10 murazi tikaye kuva ngaho igitego cy'ubujumbu nkaza gutyo turabyumva ariko ngaha ku mushikiranganje w'ubutungane ashira mu ngero ko rubanza jewe naramaze gutsinda umufasoni yahoze ari ministre Domina twaricaranye dosiye yanje arikurikirana hose asanga naratsinze muri residence muri grande stance urubanza rero rwarusubirwa ko kugira bafutizo izo manza nko kumushikiranganje yabisabye naruburanye itariki 8 z'ukwa 4 mu 2022 narasabye inyishu narasabye ko rusomwa byose narabuze reka dusabe abo mushikiranganje bw'ubutungane bace babakira babarabira ibintu byanyu aho bigeze banabemerere mutware ni nimero zabo kugira bazobaha inyishu yego murakoze nawe murakoze mwanya kubahwa muserukira urwego nshingwabikorwa rwa leta y'u Burundi ubwa mbere mbanze shime tuno twigoro leta igira kugira ngo abene gihugu bashikirize akari ku mutima mbere kira noneho ibibazo bitari bike biraronka inyishu ku mazina nitwa Godefroid Nimpagaritse nk'abandi umuyobozi ajejwe ibikorwa muri societe Kabarore Mining Company isanzwe yimba ubutari hariya i Kabarore imbona kazoza 2040 by'ukuri nigo rurimbo rw'abarundi bose kandi bari ku kivi kandi ni societe Kabarore Mining Company iri mu yombono nyene ariko rero societe Komebu iriko irayiburabuza ku ruhusha yahawe n'urwego rubijejwe kandi ndazi ko na nyakubahwa mushikiranganje mu byajejwe harimo ubutare ndazi ko nigeze kumuhamagara arambwira ko by'ukuri indwi iheze idashobora guhera ikibazo kitarose umuti ariko nagomba ndamenyeshe nyakubahwa mushikiranganje by'ukuri turabashimira cyane kuko nta muntu mwigira mureka kwitaba kandi muragerageza guhumuriza imitima yacu na cyane cyane ko ntikirapinga twebwe irikirapinga mwebwe kuko ni mu mwaduha uburenganzira bwo gutangura ibikorwa rero OBM yarabibonye neza ko twebwe iriko iradusotora Godefroid uriko ikibazo cawe niki ugomba kukibaza nde murakoze cyane ikibazo cyanze by'ukuri ndagitumbiza ku mushikanganje w'ubutare kumbure na nyakubahwa umushikanganje wa mbere arashobora nyukuri kugira isha kivuze ko umuntu mbere kugira ngo turemuruke n'umutekano na wenyene kuko umutekano ni karahamuga ntibacure arashobora nawe kuduhumuriza kujana n'umutekano w'ibikorwa tuba turakora rero mu majambo make twatwifuza by'ukuri ko nyakumushikanganje adusabira OBM isori cegeranyo cibyo yashitseko na cyane cyane ko ikarata Komebu yerekana idahuye na gatoya niyo muri kadastre mini ibyo byoduhumuriza ico cari ikibazo ca mbere kijanye n'icyo gisata nyene mwe muvuga muti amatati dufitaniye na Komebu bayatatura ubu kugeza ubu amatati asa n'atoye inyishu kuko ikarte yari ikibazo barasesanguye barayibona iyo ukuri Komebu iriko irakorera ko mwipfuza iki rero muri kino gihe twipfuza ko umushikanganje adu burenganzira tugatangira gukora na mwana yijya Komebu yonyene ari yaje kuduhagarika kuri tere ubwo basha twayegwa aho yabukuye musaba uburenganzira bwo gukora yego cyane bandanye ca kabiri kigira kabiri ubutare nivyo n'umurima weze kandi Kabarore ubutare buriho rero hariho ico bita perimetre ya Komebu ngarutse gato
irafise ahigarukira ariko hariho n'ayandi matongo ari indani muri perimetre yayo kubera yuko ubutare by'ukuri ari ubwa leta atari ubw'umuntu twasaba ko nyabuna umushikiranganje n'igisata ca OBM asanzwe ajejwe badu uburenganzira tutume tugira sous-traitance ubwo butare tubujane muri Komebu iyo tugirana amasezerano gutyo umwimbu w'ubutare ugwire hanyuma Komebu abantu ntihakorera irahakora mugabo ikora hose ntashobora no kumara ahubwo iratandukira n'amatongo yacu ikaza kuyimbamwo igashaka no kuyimbamo kandi nyabuna naho ifise ubwayo itarahamara murakoze hanyuma ikindi kumbure ntogera ntavuze twemeye ibibazo bibiri ariko twemeye ibibazo bibiri gira ngirisha amagara y'abantu uyu mukenyezi wundi akurikira murakoze cyane jewe nitwa murakoze kumpa ijambo banyakubaho je nkaba nitwa niyo kwizera Patricia nkaba mvuye ku mutumba nkaba mba mu Kayanza kibazo fise ndagitumbiza ku mushikiranganje w'ubutungane hariho kayabaye y'abantu indwi bafashe bamwe babafashe bariko bamanuka ibujumbura bashoye ubutare aho batuye babushorera buhingurirwa ibujumbura mwishira hamwe rejwe kugura ubutare naba bavuze muri Komebu hagacabaho n'umugabo wanje bange gatoya dutahurane naba bavuze bo muri Komebu nabo bakora kwa musiteri kwa twebara abakozi ba musiteri babafashe bashoye ubutare baba bakoresheje abakozi burya hariho abakozi bijejwe ko babuhingura hagaca habaho n'abasohora amafaranga mu kazi baba bakuye mu ishirahamwe rijejwe harimwo ujeje iryo shirahamwe yitwa musiteri twero n'abakozi biwiwe abo babafashe ku itariki 9 z'ukwezi kwa mbere nanje baca bamufata ku itariki 16 z'ukwezi kwa kabiri mu Kayanza hajyanya kwa ntisezerana batangira igitoro ureke dutangaza mwaka kanya bavuga ngo babafatanye forode banyakubaho mukoraniye ngaha murakwiye kuraba icyo kibazo cyacu mukaturenganura abo bantu babafatiye mu manuko bashoye ubutare ibujumbura nanje baca bamufatira mu Kayanza ageraje ku kazi icyo kinyama bavuga ngo babafatanye intuze forode Imana mushobora byose ibibona nta muntu bafatanye forode y'ikintu na kimwe mwabo bantindwe ubutungane burakwiye gukora bakabarenganura hamwe icyaha cyagira ibihano birategekanije nibo baba bari mu mpimba bavuze imbere ego nibo baba bari mu mpimba okay bacumbise iki kibazo mugenza bari yakibajije ukurikira bwa naho yakibajije banyakubaha ngo nyongera akajambo gato bacumbise ikibazo gihari burya byose umuntu abigira nindagije Imana Vincent kandi aramushinga amateka twitore murakwiye kureba no kuri tukareka kwama mwibarabara rya buri munsi kandi ifise imiryango tukareka kwama twabayeho nabi nk'ubushize je 2020 yari yamurenganije ku itongo ryacu ayitwara kandi mu bantu bari ngahanya bo mu butungane byose barabizi buri gihe ko yamayarenganije abantu kandi aduhoro none umushinga amateka mu Kayanza nta mwituye amasentare ntibamurengutsa kugira mu burane amasentare wakubwira yuko ikintu baraye bavuze mu gatondo ko abakizi murakwiye kuramuka hagurukira ikibazo kiwe muri twebwe ko tubayeho nabi abajeje intwaro barabizi nta muntu numwe guhera kuri dufate izo nzego batazihindagura guhera kuri nkuru y'umutumba babizi musitanteri porokirere na burumatari babishura ko batashoboye kugira ico babafashije bo umva wicyo bakwishyura bakubarira ati twebwe nk'imbere nk'iki cyacabwe nticyanagiye yoya twari twakivuze ubushize mu nama yari mu kiganiro cyabereye mu Kayanza kandi twarindinye turabura none hari umuntu apfungwa amezi 3 atarumvirizwa kandi apfunzwe azira ubusa niyo forode atayo bigeze bamufata ese kuki abafise forode babayikoze babarekura bakabarenganura mbwa umuntu atakintu azira akaguma mu munyororo w'ubusa hama kazokwandukaga bakazorekura igihe bazoshakira urakoze ngira baraza kuguha umuco wanyuma we nitwa Nizigimana Estera nkaba ikibazo canje ndagitiye umushikiranganje ajejwe kwivuna basi jewe umugabo wanje yapoteye muri 2020 ari tariki 10 jewe naragerageje kurondeza narabuze uwumpa iyambo jewe narakurikiranye ndahigisha narabuze maze kubura
nca ndaguma ngaho nyene ndiyakira nkuko nasigaranye umuryango. Jewe ubu umugabo yarakwije imyaka yo gupasiyona, rero nagomba ndamusabe basi nkuko nisigaranye umuryango, abana banje bahevye amashure kubera uburyo buke, mba mu nzu mpanze. Namusaba rero ko yomfasha basi bakampa urupapuro rwa pasiyo nkakurikirana NSS. Ikibazo nari mfise nico nyene. Murakoze. Muri kano kanya tugaruke hano mu bashikiranganje, duhere kuri ibibazo by'abene gihugu. Witwa Soreye yabajije amatongo yo muri Kagaragara, ikibazo kimaze kuza kenshi muri mwene ibi biganiro. Yabajije umushikiranganje wa mbere ati iki kibazo kizova mu nzira ryari, muzobarenganura ryari kugira nabo bakore ko yazi imyaka 2 badakora. Murakoze uba wabamenyesha amakuru muri ko murorosha kino kiganiro, kandi twongere dushimire n'uyu mwene gihugu Soreye kuri iki kibazo yashikirije, kandi nawe nyene yavuze yuko atari kibazo c'ubu, ari kibazo kimaze igihe kandi yagishikirije ahatari hake. Ico kibazo rero nkuko yavuze ati twarandikiye nyene icubahiro umukuru w'igihugu, nivyo byaramushikiriye kandi yararungitse abakozi baje kugira amatohoza. Nkuko yavuze ati ni imiryango 400, icabitebeje nuko basanze harimwo abantu bagiye novuga mu manyanga bahiyitirira mugabo atari byo. Ivyo rero kugira basobanurwe bica bifata akanya kugira koko leta ntiyahombe kandi ntibandanye ishigikira abagomba novuga kwiba no kwitwara nabi. Rero borindira ikibazo kiriko kirigwa, kiriko kirakorerwako, hanyuma inyishu izoheza iboneke. Nuwo muco twomuha. Ariko bavuga ko ariho hari habatunze nta kindi bakora atari kurima mu Kagaragara. Nivyo birababaje yuko umuntu ashobora kubura utwo afungura kandi yarasanzwe afise aho yari kararima. Ni muri ivyo nyene nitwabona bishobora guteba tuzoheza tukaca turaba inyishu yaho bashobora kuba bararima, kuko nkuko mubizi ndetse ndanabahamagarire, murazi ko twatanguje umugambi yuko amatongo ya leta yose avyazwa umusaruro. Uno munsi rero turabemereye nibagende, nuko amatongo yose ntazi aho ari, niba mugabo hari itongo rya leta ryegereye hafi yabo barashobora kurisaba bakaba bararima, bakaba bararonka ivyo bafungura imbere yuko ikibazo cabo gitorerwa inyishu ngo ayo matongo bayakomoregwe burundu. Niyo mbona nyishu yobira bafasha muri ino misi kugira bashobore kubandanya babaho imbere yuko inyishu itorwa ya burundu. Murakoze. Mu bushikiranganje bujeje amasoko ntanga nguvu na Deje Mugisha yabajije ati umugwa mukuru wa politike uri kuragurwa cane, kandi turi ku mugwa mukuru wa politike, acatanga uburorero bw'ubucimbiri butararonswa umuyaga nkuba. Ati muriko mubikora gute kugira koko twumve ko turi ku mugwa mukuru wa politike? Murakoze cyane ku kibazo kijanye cyane n'ikintu cy'umuyaga nkuba bisagara bimwe
cyane cyane i Bujumbura no ku mugwa mukuru wa politike. Leta nkozi yarakoze ibishoboka byose kugira ngo ishobore guteza imbere igisata cyo guhingura umuyaga nkuba. No munsi umuyaga nkuba duhingura mu gihugu cyose ungana hafi amamegawati ashika 200. Ariko ikibazo dufise kinini gihagaze ku mihora. Imihora ishobora gushikana umuyaga nkuba ku bene igihugu. Hari imigambi itandukanye turiko turashira mu ngiro, cyane cyane imigambi turiko dufashanya n'abasanzwe bashigikira igihugu mu iterambere. Iyo migambi ikabijanye no gufata mu minwe kijanye no gushikana umuyaga nkuba ku bene igihugu. Umugambi wa mbere n'umugambi witwa Sainte wo kongereza imihora no gusanura imihora iri mu bisagara, cyane cyane igisagara ca Gitega n'igisagara ca Bujumbura. Hakaba ari umugambi witwa accès à l'énergie phase 2 uzofasha gushikana umuyaga nkuba ku bisagara hafi canke amasantre hafi 1500. Ibikorwa rero turiko turaraba ukungene twoshimika kubijanye no gushikana umuyaga nkuba ku bene igihugu. Aha rero muri iyo ntumbero mu gisagara ca Gitega harabaye ivyigwa byerekana neza ukungene dushobora kongereza iyo mihora mu makarti amwe. Ayo makarti rero uno munsi Regideso ikaba yaramaze kwitunganya mu kurondera ibikoresho. Ibikoresho vya mbere biza vyarashitse, harimo insinga, harimo ama transformateur, harimo n'amakonteur, biza vyarashitse. Ariko turiko turaba ukungene mu kwegereza iyo mihora abene igihugu, nuko turabaho bikenewe cyane gose. Mu gisagara ca Gitega ni gisagara kirimo mu byo twabonye yuko ari bisagara bikeneye cyane umuyaga nkuba. Ibi rero Regideso irikirabishira mu ngiro vuba bwango izotangura kongereza imihora. Ibikoresho barabironse, amakontere yarashitse n'amatransformateur cyo kimwe no mu gisagara ca Bujumbura. Murakoze. Mu bushikiranganji bw'indero witwa Diodone yavuze amategeko agenga amakaminuza, yavuze ngo abirukanwa badakurikije amategeko. Sinzi umushikiranganji ko yomuha umuco kuri ayo mategeko n'ingene bayakurikiza. Murakoze, nitwa François Havyarimana, umushikiranganji w'indero n'ubushakashatsi. Kuri iki kibazo cabajijwe n'umwene gihugu ahavuga yuko yarenganijwe ari mu mwaka wa gatatu, mbere akirukanwa kubera yayobewe kubera itegeko yise reglement académique. Nagomba ubwa mbere maze menyeshe yuko hariho ibwirizwa rigenga inyigisho za kaminuza, ariko ko buri kaminuza icigira itegeko yisangije yitwa reglement académique nk'uko yabivuze. Kaminuza rero iyo ari yo yose irafise reglement académique yayo. Bisigura rero yuko ivyo yavuze birashobora kuba ari vyo canke atari vyo. Abarundi barayamaze ngo urimi gwumwe rukamwa ifyufyo. Kugira ngo tumenye koko yuko ivyo bintu yavuze ari vyo, hanyuma dushobore kumutorera umuti, nuko ubwa mbere yoba yaraciye ku nzego zose nk'uko bivugwa mu iryo tegeko yise reglement académique. Bariko baratwumviriza, ndagomba ndabamenyeshe yuko iyo umunyeshure agize akariganga muhogo, ubwa mbere yitura wa murwi ujejwe kuraba amanota umwe twita jury. Hanyuma iyo vyanse adashimye inyishu bamuhaye, aritura uwujejwe igisata asanzwe yigamwo kimwe twita faculté. Iyo bigoranye aritura umuyobozi ajejwe ivyigwa bita directeur de service académique. Iyo adashimye arashobora kwitura
uwujejwe kaminuza canke icegera ciwe bivana n'itegeko rya kaminuza iyi canke iyindi. Nimba rero yarituye izo nzego zose akabona ntashizwe, reka duce tumutumako ku munsi wa mbere azozane amakete yandikiye izo nzego zose ziri munsi yacu, azozane n'inyishu bagiye baramwishura, hanyuma azoze yitwaje na kopi ya reglement academique, tuzoce turaba yuko koko yarenganijwe canke atarenganijwe. Kuko uko ariko arabivuga ntawuzi neza ko ari byo canke atari byo, guko bisaba ko turaba ku mabirete yiwe, hanyuma tugasoma nayo mategeko tukabona ko koko yarenganijwe canke atarenganijwe. Nimba rero izo nzego zose navuze ziri munsi y'umushikiranganje yaraziciyeko ntanyugwe, tumusabe ku wa mbere saa moya n'inusu azotonde ku bushikiranganje duce twiga ico kibazo ciwe. Murakoze. Murakoze mugisi ijambo nyene witwa Godefroy yabajije ikijanye na emploi type mu masantre 69 y'imyuga, aho avuga ngo bamwakase bamwe abandi ntimwabakata, ngo ntibabona neza ingene mwabikoze. Murakoze cyane. Ico kibazo ca emploi type mu mashuri yigisha imyuga turakizi, ariko bamwe rimwe na rimwe bakivuga ukutariko. Ubwa mbere tugitangura ibi bijanye na politique salariale mu gifaransa, abakozi bo muri ayo mashure bamwe bararose umushahara batari bakwiriye. Barabafise diplome twita A3 n'abafise diplome twita A2, baca babahereza umushahara wabize kaminuza. Mu nyuma rero mu bushikiranganje bw'abakozi n'akazi barabona ko habaye agakosa, hanyuma baragakosora, baca barabakura ku uwo mushahara wabize kaminuza, baca babahereza umushahara ubabereye. Rero kubera uwo mushahara wabo bace babona wagabanutse, bagumye bavuga ngo barenganijwe nibabagarukane ku mushahara bahorako, nabo batize kaminuza. Rero twaciye twandikira ikete abayobozi b'indero mu ntara tubabwira tuti uwoba avuga ko yarenganijwe umwe ku wundi, dosiye ku yindi, nibiture abajejwe indero muri komine, hanyuma nabo badugana ikibazo cabo kidushikire, twige dosiye imwe ku yindi, mugabo bareke kuvuga ikivunga. Kuko bavuga ikivunga kubera bazi ko bahora ku mushahara wabize kaminuza nabo badafise kaminuza. Nico gituma twabasavye yuko uwumva yuko atagononokewe atemera umushahara hembwa yobisaba, tukiga dosiye yiwe tukaraba koko yuko yarenganijwe nuko atarenganijwe. Murakoze. Murakoze. Witwa Severe yabajije umushikiranganje wa mbere amusaba igisabo ati abagwiza tunga mwobareka bakaza gusahiriza mu gisata c'ifumbire. Murakoze cyane. Dushimire n'uyu mwene gihugu Servirie yitwararika ivyo ifumbire kandi akagerageza gutanga ivyiyumviro vyoshobora gufasha mu bibazo biba bihari. Twebwe mu rwego shingwa bikorwa, igihe yoza afise ubushobozi bukwiye, n'ubu ndamusabe azoca agende ku mushikiranganje ajejwe ubutunzi, bakorane n'ubushikiranganje bujejwe uburimyi n'ubworozi, ababikeneye bose bazoze batuzanire iyo fumbire. Ikibazo c'ifumbire harabibaza ko coroshe, mugabo nticoroshe kuko gisaba umutahe munini cyane. Ari ubishoboye rero karibu, twoho twashaka yuko boshobora gufasha muri ico gisata, kuko narabaye umushikiranganje w'ubutunzi ndabizi, n'ubu ndabona amakontra uko ameze,
burya ushobora kuronka umutahe urenga imiliyaridi zishika amajana ngahe kugira uze kuzana iyo fumbire usanga bitoroshe. Hari n'igihe kandi usanga na ya mahera mvamakungu udaciye uyaronka n'ingoga na n'ingoga canke utayafise, kuko rero umugwizatunga mu bisanzwe nivyo duhamagarira abagwizatunga nibo bavyara ayo mahera mvamakungu. Biba bisaba ko haba arayo uba ufise no kuri konte iwawe imbere y'uko uza gusaba ayandi muri berube. Urumva rero twebwe nico kibazo tukunda kugira, yaho dusanga atabagwizatunga babishoboye. Ndavyibuka hari abo twahaye isoko batubwiye bati natwe nimudushiremo, ati karibu tubaha isoko ryo kuzana muri ibi ifumbire y'ibi bitegwa njabuka amazi, bazanire Sosumo na Otebe hamwe na Odeka kuvyikaho. Gushika n'ubu ntayo barazana kandi twarabahaye avance. Murumva rero ko abari igikorwa kitoroshe kubera kiba gisaba amahera menshi, mugabo aboza basahiriza imyango iruguruye. Murakoze. Tuje mu bushikiranganje bw'ubutungane, hariho abantu bakurikiranye babaza intambamyi bafise mu bijanye no gucukura ubutare, baridogera umushinga amateka yitwa Vincent Ndagijimana no mu kiganiro caherukiye mu Kayanza. Umushinga amateka baramuvuze mu butungane, bavuga yuko batoba batunganizwa arico gituma baza mu biganiro nk'ibi. Ibi bintu nivyo uwo mushinga amateka ivyo murabizi? Murakoze cyane. Niyonzima Servirie yashikirije iki kibazo c'abantu bari bashoye ubutare, hanyuma aravuga ko bafunzwe bagirizwa fraud. Mbere n'uyu mupfasoni nawe nyene aravuga ko n'umushinga ntahe wiwe yahavuye afatwa ari mu Kayanza arafungwa. Birumvikana yuko nk'uyu mupfasoni agira umubabaro kubera serugo afunzwe. Murumva yuko ubuzima buca bugira ikindi kibazo. Barashobora kwidogera uyu mushinga amateka, ariko twagira tubamenyeshe yuko uko igitabo mpanavyaha kivuga, mbere twisunze n'igitabo kigenga ingene imanza zitohozwa n'ingene ziburanishwa, ubushikiriza amanza bwonyene nibwo bufise mu ntoke itohoza n'ikurikirana ingene abantu bafunzwe, si igikorwa c'umuntu. Nivyo abantu uwifisemwo inyungu arashobora kuzana ivyemeza vyagiriza canke ivyemeza bikura kw'icaha ubufunzwe. Mugabo twagira tumenyeshe aba bantu yuko uyu mushinga amateka atari wafise mu ntoke idosiye, kuko ico twita ministère public ubushikiriza amanza burikwije kugira ngo butohoze idosiye bushobore kuyishikiriza sentare. Aba rero ivyo bagumye basaba nabo nyene turabaha umwanya kugira ngo iki kiganiro giheze baze tubumvirize, twumve yuko ivyo basaba hoba hariho amategeko yahonyanzwe. Turabaha n'indi kaze ku bushikiranganje bw'ubutungane, kumbure ngaha boba bataje bitegekanije ibisabwa vyose kugira ngo batange umuco ku bibazo bafise ku munsi wa mbere guhera isaha imwe niho tuba turiho kugira ngo twakire abene gihugu. Murakoze. Ariko iki kibazo ni kibazo kimaze umwanya muremure mu biganiro nk'ibi, haba mu Rumonge, mu Kayanza no ngaha murumva ko cagumye kigaruka. Hari intambamyi iri muri izi dosiye z'ubutare, kuko ni kibazo cama kiza misi yose, habuze iki kugira kive mu nzira nk'ibindi bibazo, kuko ibindi bibazo bihora bibazo turabona ko bitaza bigaruka, biguma bigaruka. Murakoze cyane. Twovuga yuko atakibura, turavyumvise kandi turabahaye isango. Nibaza yuko ikiganiro kizogaruka ibibazo bizoba byaravuye mu nzira. Murakoze. Hafi yanyu hari witwa
Eric Nsengimana yabajije umushikiranganje mu byajejwe harimo imico kama yabajije ati mbega umugigwa wo kubandwa uracemewe canke ntiwemewe. Murakoze murazi yuko imbere yuko ubukoroni buza mu Burundi abarundi barasenga Imana basenga Imana rero muri iyo mico harimo ukubandwa kanatsinda hariho n'umugani w'ikirundi uvuga uti uwanka amazimwe abandwa habona. Igihe rero ayo madini aziye abakora uwo mugigwa baciye batangura kubikora binyegeje mugabo kugeza uyu munsi nta tegeko na rimwe ribuza kubandwa kandi nta muntu n'umwe baragiriza icaha ngo nuko yagize uwo mugigwa mugabo rero ibyo byose umugigwa wose abawukora borinda kuwukora mu mutekano ntangere kuko ibwirizwa shingiro ry'u Burundi riratanga murazi ko ritanga uburenganzira ku mwene gihugu wese yuko afise ashobora gusenga ubwo gusenga rero nayo niwo mugigwa urimwo gikomeye nuko byokorwa mu mutekano ntangere. Murakoze. Umutekano mu ntangere mugombye kuvuga gute kuko babandwa ku murango canke mwijoro mu mutekano ntangere no kuvuga yuko hariho abashobora kugira uwo mugigwa batariko barawukora neza ugasanga hariho n'izindi nyifato bashobora gushiramwo bazishiramwo naho ugaca usanga biratera uruhagarara hagati y'abo bantu nyene canke abandi bari ku ruhande. Murakoze impande yanyu mu gisata c'amagara y'abantu Eric nyene yabajije ati akanovera mu gisata c'amagara y'abantu ntikifashe neza. Murakoze nitwa muganga Fidel Nkezabahizi nkabandi umushikiranganje wo kubungabunga amagara y'abantu. Ikibazo cashikirijwe kubijanye n'inyigisho z'akanovera kubijanye n'ubuvuzi aho wabaje ikibazo avuga yuko namwe mutunenge kubijanye n'akanovera ahatanga karore yuko hariho imyuga isaba umuhamagaro navuga mu gifaransa imyuga ya vocation atanze akarorero ko ata amashure yabigenga sohora abasirikare abapolisi rero nubwire ko hari ko tana amashuri y'imyuga yabigenga asohora abapadiri ariko n'umwuga wo kuvura nivyo n'umwuga wa vocation n'umwuga usaba umuhamagaro nkaba nomenyesha yuko rero amashure yaba ya leta yigisha asohora abavuzi canke amashure yabigenga asohora abakora umwuga aremerewe cyane hano mu kino gihugu cacu cyo kimwe no mu bindi bihugu. Igikuru nuko ayo mashure y'aba kaminuza canke ayandi mashure imbere yo kwemererwa gusohora abo banyeshure abanza gusuzumwa kugira barabe yuko turabe yuko ibisabwa byose bikwiriye kugira amashure yugurugwe. Aha ni bimwe novuga ico bita mu gifaransa accreditation kandi nomenyesha yuko ayo makaminuza yemerewe amaze gusohora mbere n'abaganga canke abandi bakozi bafise ubumenyi bukwiriye mbere bamwe bamaze no kuminuza mu yandi mashure bagaba n'abigisha hano mu Burundi mbere no mu bindi bihugu. Rero novuga nti igikuru nuko turaba yuko ibisabwa kugira amashure akore vyubahirijwe. Nkabamenyesha kandi yuko ubushikiranganje bw'amagara y'abantu burakorana cyane n'ubushikiranganje bwo bujejwe harimo inyigisho kugira abo banyeshure basohotse mu ayo mashure bashobore gukurikiranwa muri bimwe twita imyimenyerezo mu mavuriro haba mu bitaro canke mu mavuriro mato kugira turabe neza yuko borekurirwa kuja kurangura uwo mwuga. Aha rero ndomuhumuriza yuko dukurikiranira hafi cyane cyane abo biga kwa mashure kugira bashobore kuja kuvura
bafise ubumenyi bukwiriye. Novuga kandi ko turiko turatera tuja imbere kuko hari ico bita inzego novuga ordre professionnel baba inzego zikurikirana haba abavuzi canke abaforoma kugira imbere yuko za gutangura kuvura baze bahabwa ikiringo cyo kuvura hanyuma baze barakurikiranwa mbere ico kiringo gisubirwamwo kugira turusanze hari abatabikora neza basubire baronse ubundi bumenyi. Nibaza rero yuko ico kibazo umwene gihugu yorema nta muntu twerekurira yuko akora umwuga wo kuvura adafise ubumenyi bukwiriye. Nkumbure umushikiranganje mu vyajejwe harimo inyigisho araza kunyunganira. Cesaba kandi mbandanye n'ibindi bibazo nabajijwe. mudukundiye tubanze duheze ibibazo by'abene gihugu by'abamenyesha makuru tuje tubigaruka ko mu gusozerera hamwe byose. Murakoze. Ladislas yabajijwe ikibazo yakibajije mu bushikiranganje bujejwe inyubako aho abaza ati umuzibukiro ujanye n'ahazoca chemin de fer ngira ngo mwababwira aho bigeze. Murakoze mumenyesha makuru kuma kajambo nagira abamajibazo binaganda byinshi bicaye uko bisa n'ibisa. Ubwa mbere ngo manshimire kwanza abanyagitega ndabashimiye cyane kuko ibiyago twayaze kubijanye n'imigambi y'iterambere yo mu gihugu cy'u Burundi bayifashe nkama barihanganye gose kuko umuntu abwiye ati banze ubangire kubaka ibintu by'iterambere ngaha kugira ngo twagire umugambi w'igihugu akakumvira akamara imyaka 2-3 akurindiriye byerekana neza ko turi ku mugambi umwe twese twumva imbona imwe imbona kazoza y'igihugu cyacu Burundi. Nongeye kubashimira cyane gwego nk'ubushikiranganje kuko twakoze twumvikana. Ngiye rero ku idondo ry'ibyo bibazo uwo mugambi wa chemin de fer n'umugambi munini cyane. Umugambi uva ku rubibegwa duhana Tanzania ukaza kadoshikana muri Kongo. Twagerageje kugira ivyigwa vya mbere by'ibanze biduha aho ryoca uvuye ku mupaka mu Kayogoro ukaza ugashika ngaho Igitega aho azoba sante zo shigaburira abaji Kongo nabo genda handi bishobose. Aho twagerageje kugereranya aho ryoca ariko umugambi urabandanya kuva ngaho Igitega tugenda i Kongo umva aho hose dupanga n'ibimeze. Rero twari twasiguye abantu mubangire gatoyi murime imbyimburwa bidashobora kumara imyaka 30 ntimwubaka ibintu binini cyane kuko urumva ko mwubaka ibintu binini cyane niko muremereza leta mu mizibukiro ikasha amafaranga kubaka bya bikorwa by'iterambere kuri twese kandi barabyumviriza ubu ya tugeze ubikorwa byatanguye onye ndiko ndavuga ngaha ni mugende mu Rutana ku mutumba Rongero zone Rongero komine Rutana mu ntara ya Burunga bariko baraharubira imizibukiro abantu kugira tubake aho bazoca bashyira ico bita base vie ya chemin de fer. Ariko rero tukadufata amafaranga yose kubaka tukakora imizibukiro yose ko tukagira kuri imizibukiro yose turiha nayo ibikorwa tugenda buke buke dutanga imizibukiro uko turaza gusa muga mu kurindira ko tushibashikira kuharima kuhororera ibindi bikorwa byose bituma witeza imbere birare kuri ukaba hakorera kuko n'umundi mugambi ni waza ni bitembere rya twese. Umva niko tuguma ngo tugira turemereze leta gusa twashira ibintu binini gose tuma turi imizibukiro minini cyane kandi ko hari umugambi dusangiye twese. Rebo kwihangana twatanguye ibikorwa nabonye bazoshikirwa. Yavuze ibyekeye ibiciro byaho hantu ko biza byamaze kuduka. Leta ntiherana. Si ubwa mbere yishi ibiciro ku gihe. Murazi ko n'amanyi ibiciro byari bihari kare ku mizibukiro biheruka gusubirwamwo. Niyo hashika Igitega ibiciro bageze ko bisubirwamwo leta n'umuvyeyi izo bibona izo bishabugiye mugabo ibikorwa by'iterambere bibandanye. Aha ni ku muce w'aba chemin de fer. Nciye ngira ko kuri Rukoba nabonye yavuze ati twe tumaze imisi imyaka 3 turindiye ko muza gucama barabara twagize ngo twubake ariko mwatevye kuza. Nabonye mwana vuga kwenda kwa kubashimira bose kuvuga imigambi y'iterambere iyi Rukoba iri mu bindinganizo yo kuba gisagara ca Gitega kibigisagara ca none twisunze intumbero y'igihugu kandi barabyubisa bitaba twagize amanama menshi nabonye barabizi twase kukibitavuga nabo ku mitumba yaho twayaga nabonye bavuga tubishigikiye ubu yatugeze ni hehe iruko batayizi imwe imice bibiri hayo ukoba uvuye ku Kimanga ugenda kuri Betere nk'ubuki Ngozi iyo ni ukoba hazarimo amazu abantu bazamu batema kemake uce naho mu burengero hari igice cy'incarukoba hakira amatongo atamazu menshi arajamo
ivyo bice bibiri rero uko uzobishyira mu kindinganizo si ubwoko bumwe. Nyakubahwa umushikiranganji yavuze yuko hariho integuro inka zogira ibikorwa byo kushira iminze bigwati ku gihe cyo bita viabilisation, aho bene gihugu bazoja mu bagabo nafasha. Ayo muri yuko bayambiriye mvuga kuva ku Kimanga gushika kuri Bretere uje Ngozi, no banza kwada gushimya bene gihugu kuko bo nyene ubwabo tumaze kubereka amabara azoca barabaza gutaka kwibomora amazu ugiye basigana ahantu heza. Igisigaye rero nuko mu ndinganizo y'umwaka w'amafaranga n'ibikorwa bishya 2023 harimo amafaranga yo gutanga gucukura amajyambara yajya gukoba. Aho ni mucyo bita mu gifaransa recyclation. Bishe twisunga rero yambona kazoza na za siguro yakumusiranje yavuze yuko azotuza gufasha n'abene gihugu mu gukora ahantu neza. Hari ikintu gice cya kabiri cya rukoba turavuze mu burengero. Ni gice kirimo amatongo bavuga tukeno ko tumenya amabarabara hazoca n'ibindi bikurikira. Iki naco ko ahantu hakira amatongo nico bita viabilisation. Aha naho turiko tuvugana na BHB ibanki ijejwe uburaro kugira iduha amafaranga cyo tuza duho duca amabarabara nyezi nako nta mazu kwanda mu rwazo bahari. Ibyo bizokora byene uyu mwaka rero nkuko bihanganye kuva kera nibihanganye mwumvise ko indinganizo y'inke zo kwamabarabara n'ibindi byose iri mu nteguro y'umwaka kugiye gutangura tutangwa naje atabinomvuga n'ubyo tugiye kiso. Murakoze. Muri kano kanya hari ikibazo c'umufasoni yitwa Esther yabajije umushikiranganje yajeje kwivuna bansi avuga ati umugabo wanje namubuze irengero kuva mu 2020 ati ariko no mwaka yobaye yashikiriye pension ati mbega ko yansigiye umuryango iyo pension no ironka. Imbere yuko umushikiranganje atwishura saba bamenyesha makuru batandatu bari basigaye babe baregera hano bace babaza ibibazo nabo kugira ibibazo by'abamenyesha makuru byose byasigaye bice byishurirwa rimwe. Ni Masudi Innocent, Edith Tarsis, Anise hamwe na Emer. Mwegegwa imbere mu kurindira ko umushikiranganje aca twishura. Ijambo ni gwanyu umushikiranganje mujeje kwivuna abansi. Yego murakoze cyane nitwa Nije imbere Marie Chantal nk'abandi umushikiranganje wo kwivuna abansi no kwitaho abahoze ku rugamba. Umufasoni Alvera yabajije ikibazo cy'umushinga ntahe wiwe avuga yuko yataye akazi mu mwaka wa 2020 nivyo ntiyashoboye kuvuga umwidondoro kubaza turatora umwidondoro wo mushinga ntahe wiwe ya Kare Caraveri akaba yarase matricule 59 amajana 559 akaba yarirukanywe mu gisirikare c'u Burundi mu mwaka wa 2022 ndetse bivuye ziwe aba yari yararonse ibihano bihagije rero uko uwo musirikare yirukanywe mu rwego rwo kwivuna abansi mu mwaka wa 2022.